Bangladeshi illegal immigrant chini Tripura hao hapaimani thakplaya haikene koktomani bising tijung nukha miao Kokborok Bangladeshi rok Tripura hao raja sayate ke hapaye dewaisa manjak mani haike ingya hampano salbatche amsuk korolia hati basaro waisa wanile hapayu amo waisa wasu manjak hakai jung niuso nugu haike manjak hangaka awatoke jung saimaliya tai haike Tripura sarungni kwbangma jaga segi tongo ayang narni raja sayate ke phainero Tripura sarungni bagai reservation khlaijak jaga ADC orobo raja sayate ke kwbangma ayang narni phaini borok Tripura sarungni jaga forest land hni toni jak Tripura sarungni jaga no hngake oro segui nai tongphalayu Tripura sarungni ko amo forest land chihni jaga riya pata yago tongbo demarcation khajige jaga ni kun phano land allotment koroi hni Tripura sarungni ke jaga tongbo amo forest land ni se under klayu hni jaga manyang tongboyu baksa bukso jaga o hage Tripura sarungni thinang tomong no chini Tripura sa ST rongni tabuk percentage joto ST ni miliwi jotoi 30% che tongsu haike omo botebo komi thangmanu tamani himale bongni borokhai ayang narni faima sing phaiye tebu phai tongo haike amona belai khewana masisa jungchini hawa tongche tui kahama ningya no kahama tongya chana nangnani BL second class citizen kai jungno toni karo yang ST facility manma bo baksa Tiprajwk koboni dopha non ST bai kaijagai ST category ni ti job nawoi yang original Tiprasa borokno taibo tola khiklai klang thangu Tiprasa rung srung tongnai rongno job tai khorok sale kamawi thangu hage Tripura sarongni hamkrani bagise ST facility rijago SC ST category hinai job tlangjangmani haipana baksa Tiprajwk rongha kai o ST category ni job tlangai SC tongnai rongno chariyu karon borok bai kaijak ke indirectly amo jeo brei ST category ni job tlangnai bo bwsainyo charinai non ST no haike omo non ST ni hamkrani bagui de job rijaka na ST ni hamkrani bagui noro comment khlaisala takhok bukhuk rok tama hinmale chung kwbangma Tiprajwk ST facility by job khlai tongnai ST category by koboni dopha bai kajak pamani nugu haike amo belai khe chaya tamni himbele Tripura sarongni hamkrani bagui se ST facility ST category ni tui job rijangmani amse baksa buksu Tiprajwk rok kha a job mani paibe khe koboni dopha bai kajak payu non ST rok bai yang kwbangma Tripura sarok kai nijini culture narnai nijini culture no hamjangnai nijini mani kongna hamjangnai rokhe job ni bagui belai khe kosto ke struggle ma khayo haike yo Tiprajwk baksa buksu rok ST no sajik hangke tamni bagui ST facility bai ke nung job nana nung anti ke job nai khe te khoroksa Tiprasa ST banchi khamu te khoroksa ST ni bohogo mai ung khamu khoroksa khorongni body jibi rok tabo comment khlaye nung boni live boni sabojese bepan kajak tongo nung sata sabo hnei ang Tiprasa ang ST o baksa buksu amtui sanai rok nung amsaksa amtui khonanani musung yang ke nung tamni bagui o Tiprasa rokni ST ni facility ni bisingtui nung o job nana tamni chini odikar nung nana Tiprasa rok college porima bo bujago baksa buksu Tiprajwk ogyani rokbo kubuni dopha bai kaijagi thango ST facility nawoi ayang nani borok bo raja sayate ke phaimani thakya tayo Tiprasa bo kthaimalaya ang anti tribe ni walale mang tonglayo tai leader hanjangnai rokbo Tiprasa rokno sakthari naya kahamke andeke Tiprasa dopha ada gongno omo haiwan chuk naikhe belai khewano ongkha tinin video amsung nongkha khulumka hambai khakchangha।